Ытык Күөлгэ киирии аартыкка турар Автофропи массыына өрөмүөннүүр мастарыскыай бу күһүҥҥүттэн үлэтин саҕалаабыт. Үс массыынаны тэҥинэн киллэрэн оҥорорго анаммыт кэҥэс дьиэҕэ аныгы ирдэбилгэ эппиэттэһэр станок балайда толору булуллубут. Мин урут уруккаттан сервискэ үлэлээбитим. Ну, урут уруккаттан мечталаатым бэйэм туһунан арынан үлэлиэхпин баҕарар этим. Оны быйыл сайын бу туттан хаалаабытым. Аны соц контракт диэммин программа баар эбит. Ол онон хайааммын подъемник ыллым. Подъемник массыына көтөхтөрөн баран ходуопкатын иһин оҥорорго олус наадалаах. Улуус киинигэр күн бүгүн биэс массыына өрөмүөннүүр мастарыскыай баар. Ол эрэн сыллата тимир көлө ахсаана элбээн, өҥө бу көрүҥэр наадыйааччы үксүүр. Кыһыҥҥы кэмнэргэ тымныыттан эрэһиинэ өттө үгүстүк алдьанар буоллаҕына, саас сайын үлэ үрдэ суох буолар диэн ыстаастаах суопар Прокопий Багардынов санаатын үллэстэр. Биһиэхэ ходовой чааспыта улаханнык айгырыыр, тоҕо диэтэххэ суолбут кумахтаах, бадарааннаах, сааһын, күһүнүн. Биһи дьоммут холоро сыаналара куорат киинин кытта тэҥ хоро-хорох услугалара быдан чэпчэкилэр, иннигинэн биһи кэнники бэйэбит көлүөһэ да оҥостубат буолуо. Үс үлэһиттээх мастарыскыайга бу кылгас кэм иһигэр номнуо сүүсчэкэ массыына хаачыстыбалаахтык уонна түргэнник өрөмүөннэнэн тахсыбыт. Үлэх үксээтэҕинэ уолаттар түүннэри-күннэри да үлэлииргэ бэлэмнэр. Сваркабыт полуавтомат чараас тимиргэ үчүгэй. Массыына кузовын иһин сваркалыырга тэһиэбэт. Хаандыга үөрэммитим үс сыл. Бу дуговой уонна полуавтомакка үөрэттилэр. Бу үлэбэр олус туһалаата. Бу курдук үлэ миэстэтин таһаарарга дьон дохуоттаах буолуутун хааччыйарга анаммыт программа эдэр ыччаты көҕүлүүргэ, тыа сиригэр өҥө саҥаттан саҥа көрүҥүн арыйарга туһуламмыта кэрэхсэбиллээх. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.